Мин бастаан армияттан кэлэн бараммын армия таксистаабытым. Ол иһин трактор үлэтэ идэтин талбыппын быһыылаах диэн билигин. Онно кулбуһахха кыра балтылаахпын. Оксана Петухова диэн ол куда пойти учиться диэн урут хаһыакка баннык таһаараллар этэ. Ону аҕалан биэрэн ол ону Алдаҥҥа буддизм кэмигэр барабын эбит диэн. Оттон ыла үлэһит буолар дьон. Суоппар үлэтэ диэн оттон саамай эр киһи саамай үчүгэй идэ дии саныыбын. Уонна үлэлээх уонна үлэлээх-хамнастаах диэххэ сөп. Мин ол трактористыы дьаммын арый суоппар үлэтэ чэпчэки дуу диэммин көспүтүм. Лесопилка үлэлиир дьаммын. Оннук көрөн турабын. Бу ити суоппар уолаттар кэккэ суоппар буоларбар эмиэ уруулларын уластаан хатааһылатан иһин ол оннук хайааммын суоппар буолбутум. Бу кэлэн иһэр суоппардар күннэринэн бары табаарыстарбын, бары убайдарбын, ирдээх суоппардары барылары эҕэрдэлиибин. Кытаанах доруобуйаны, хаан да ыалдьыма, куруук хамнана үлэлии илдьин дьахтар баҕарабын. Түгэнинэн туһанан бэйэ кэргэним төрөөбүт күнэ уотта, ону кэргэммин тапталлаах кэргэммин эмиэ Клара Петровна Хоёмованы түгэнинэн туһанан эҕэрдэлиибин. Үрүн нэһилиэгэ Мусорова консулятыгар үһүс сылбытыгар бардыбыт, төрдүс сылбытыгар да бардыбыт. Бу икки кыһын эргэҕэ айдыбыта. Илдьибиппит, оттон бу кэнниги бу бу матыыбыт эмиэ иккис кыһыныгар баран эрэр. Ол ити туһаннаан этиэхпин баҕарабын оробуочайбар Лохачевскай Павлик эдэр уол кини көмөтүнэн ийэм маннык үлэни кыайа дьабын маннык үлэ Удуйду үлэ үлэ эмиэ махтанабын Павликка оробуочайбыт Иккиэн эрэ да? Иккиэбит эрэ. Биир массыына. Биир массыына иккиэбит. Күҥҥэ иккитэ гырынабыт, хороҕор үстэ гырынабыт. Хороҕор ыһыллан тоҕуллан бириэмэни ылар уопсайынан. Биир ириэскэ сэттэ саас хамыйаҕын биир ириэсини. Оччоҕуна онно үлэ тахсар. Биир лесовой биһиэнэ 16 куттаах. Оны алта сэттэ точканы ыллахха туолар. Бүрүн эһиги уопсай хас точкалаахтый? Күүстэн таха туумба бар Бүрүн нэһилиэнигэр. Ону таһынан тэрилтэлэр заявка түһэрэллэр. Ону таһынан маҕаһыыннар бу бааллар. Туох да буолуна. Уруулга олорбут киһи барыта ырыаһыт дииллэр дии. Вот ити этэллэрэ оруннаах буолуо. Бэйэм эмиэ олордохпуна ыллыыбыт. Ыраах айаҥҥа иһиттэн. Бу иннинэ биһи ыраахтан бушютку да айдыбытым, нефтевозку да айдыбытым. Аны ити ити кырдьык оруннаах ити этэллэр. Ыллыыллар уопардар үксүлэрэ. Только ол ыллыы дьыбаттар. Эн бэйэн ыллыыгын? Мин эмиэ ыллыыбын кыратыгар. Сөбүлээн ханнык ырыаны ыллыыгын? Сөбүлээн таахлык ырыалар ыллыыбыт. Айан ырыата. Нууччалыы да ыллыахпыт кыратык кыбыта. Туох баар аан дойду суоппардарын күнүнэн эҕэрдэ. Аны ол суоппарым өр үлэлээбит. Тэҥҥэ үлэлээбит миэннэр аатта. Бүтэн аҕаах, аны барыста тэҥҥэ Үсү Эн бэйэн идэлээххин да? Бэйэм идэм ол. Антон суоппар игин оччоҕуна буолуо этэ да, солбуйуоҥ этэ да? Аа, права быки суоппардым этэ. Ата пока. Пока үлэлиир.